ni maitenga Frida enkora chiole kanisa tingote abananje tingoche kanisa lakini ringana ndire ime yao Frida Ndo mwancho muligeria ekebungo ke wiki iga achinga kitogendete kweroberia asensemo ya Good Friday na baigo Easter Monday tuganite mwancho muligeria nga ekero konya kweroberia obeko ko some kebunge keiga kebeke go wikirania gosige kobage kungusa ange na nyasaye ige kebungo kiri tukulia leo tocho soma korase egitabu gyoko nganya emeronge 25 gochaka isano na isato asibatanga obatebie bando seire obumenyo bochenu na incheni nyare komenya segati yabo igonga Bona igo mwancho muligereria ekero kugenda kwiroberia asensemo ya Good Friday na baigo Easter Monday onyare ko bakokoroseria nyasaye obumenyo asenkoro yabo erinde abega komenya gatigati yabo kineke bungo kyabereke gotosegete mambi yabo no igachinga kyogenda kwiroberia agendera kwangama agendera kwabera abamino bali babere bakokogosera nando bego gochene enkoro yabo ekero ngato gocha goikirana litukoliri onyorenga enkoro yabo ninda